Kɛ ɣöö ɛn täämɛ Nasir ci duɔ̱ɔ̱r ben mi kuth na thi̱n. Ci tëëkɛ Ciɛ Läŋ kɛnɛ Ciɛ Waŋ Kɛɛc ti bi nyieny. Tɛ̈r kɛ bi̱i̱ wur mi yɔl i̱ Gatluak Lɛw. Cɛ go̱r ɣöö dee wi̱ny cɔal i̱ Kɛc Ŋuth dee rɛ ben dee wec kä Mandɛɛŋ. Tin dee kulɛ lat mi naan ɛ gɔaa. Ca yar ram min lo̱k ɛ ɣöö bɛ liŋ mi kɛn nɛy ti kɔn lar ɛ bi na nyieny. Kä wurɛ ko̱n Nathir mi tuaar yɛ. Jäkä ji̱. Jäkä ji̱ la wä ciöt i̱ wä nɛnɛ bi mac di yɔt. Mi tëë nɛy lɔl mac lɔ yɔt ji̱ ram mi ci rial lɔk ɛmɔ ji̱n Gatluak Lɛw walɛ ji̱ ram mi support Gatluak Lɛw. Wurɛ bi ko̱r bi wä tɛɛr jɔɔni bi pek ni̱n ci rɔ bi jiɛc kä kuany luɔl thok. I'm telling you ba lar i̱ gɔaa. Ko̱r kuany lual thuan ŋa̱c ɛ min dee tuar ɛ ko̱r jäŋä min te rɛɛk kä kuany lual thuan min ciɛ lar. Ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ dee liɛɛr bi nueeri kuany lual thuan. Ji̱ keny bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni jɛn gua̱a̱th nhɔakä min dee na nyieny thi̱n. Ci ɣöö bi ben kuɔ̱ɔ̱m mi pua̱ny ji̱ Nathir kä rɔɔdiɛn biɛ wä tɛɛr jɔɔni Philip. Ciɛ bɛ tɛɛr raar. Ciɛ bɛ tɛɛr raar bɛ macdɛ biɛ yɔt. Mi ji̱n support Gatluak. Mi ji̱n support Kɛc Ŋuth mi ciɛ lar ɣöö bi wec rɔ näk kɛ tetkiɛn kɛn gat da̱ŋ rɛw. Wurɛ biɛ wä tɛɛr jɔɔni yɛ bɛ tɛɛr raar. Bä luny ni thi̱n. Nyakuɔn ni Nyiluak. Dee jiök ɣöö tɛth lɔcdä. Ji̱n cä kɔn tuɔk video nhiam. Kɛ boc ma thiec nani ci banyä. Cä liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ tuɔk duɔ̱ɔ̱r dee wec. Duŋni ɣöö ram bi duŋ kuany lual thuan tuɔk. Nɛmɛ pɛn ɛn dhɔr yɛn cup. Kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛn da̱r. Cɛ kuany lual thuan kɛɛliw cɛ bi dal. Bɛ pek dhɔr yɛn. Kɛ ɣöö gaat kuany lual thuan ni ŋuan ci yi̱i̱kiɛn jiɛɛn. Kɛ ɣöö gaŋ kɛn dhɔriɛn kɛ wut jäŋä. Thilɛ jäŋ mi a kuany lual thuan gua̱a̱nan. Thilɛ mal ba bɛ lat a kuany lual thuan gua̱a̱nan mi ja̱a̱l kɛ dɔɔl lɔ rut. Do̱r wut thilɛ mal mi ben ja̱a̱l kä kuany lual thuan. Yɛn a Gatwec Kulaŋ kɛ yio̱w bi yɛn gaat kuany lual thuan bi yɛn mɛ kɔk. No. Thilɛ mal. Gua̱n mal la ja̱a̱ŋ kä jiɛl kä Jubɛ. Ji̱n ŋa bi mal bɛ nhɔk ɔ te dee dɔɔl ɔ kä gua̱n mal la ja̱a̱ŋ kä thiec ji̱n. Ji̱n ŋa bi ɛ bi nhɔk ɔ kä Nathir. Ɛ jɛn kua̱r lar ɣöö yɛn gaat dhol te yɛn kɛ cɔc kä te yɛn kɛ riet rɛy Nathir kuany lual thuan. Thuan ciɛ kuany nɛy diaal. Kuany mi nyääl. Lakin lɛn ɛ lɛn dan kɔn diaal. Te yɛn kɛ riet. Kɛ ɣöö dee yɛn a lar ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ dhuaara mi bi yɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛn Nathir bi yɛn ben yar. Wä jɛ rɔɔdun nɛy ti wä dhɔriɛn, nɛy ti wä dhɔriɛn. Dee yɛn dɔth ɣä Nathir. Lɔl yɛn lɔ cuth ni ja̱ŋ dee yɛn wä thi̱n. Lɔl yɛn lɔ gak ni ja̱ŋ dee ben jek. Te yɛn thi̱n. Ɛŋu jak yɛn nyuŋ go̱o̱l. Tin dee jɔk wec. Jɔk wec Kiɛɛr kɛ nyɔk wul lɛ jɔk wecdan. Jak yɛn ŋä ja nyɔt yɛn wec kä te yɛn dee wec. Why? Ciɛ thuɔk nɔmɔ. Ɛ jɛ nɔmɔ tëë ram mi ci yɔt. Ɛn dee yɛ cum ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ ram mi jɛn inyuŋ dhɔran. Jɛn Nathir ran kɔn diaal. Ram ɛmɔ bi yɛn ɛ luäk. Bia jiök ɣöö ci dhɔr ɛmɛ ciɛ dee ya̱r ji̱n. Thil ram nyakɛ näk kɛ kɔn kärɔɔdan kä te ja̱ŋ rɛɛk kä kuany lual thuan kä te ja̱ŋ kä Wulaŋ. Thilɛ Ciɛ Läŋ kɛnɛ Ciɛ Waŋ Kɛɛc ti nyieny. Number two, ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n wut yal Wäl Col. Gat di kɛn diaal tekɛ tetdädu. Thilɛ Kɛc Ŋuth mi dee support, kä thilɛ Gatluak Lɛw mi dee support. Right now ko̱ ci Thok Col cɛ run away. Ɛ ji̱n area commander. Di gat di cɔl, di kɛ jiök i̱ ca Nathir ter ko̱r. Mi kɛ yɛn thia̱a̱c di̱i̱ni cä yɛ woc cän yɛ go̱r. Kɛc Ŋuth lo̱cni dhɔrun. Gatluak Lɛw wä dhɔrun. Bä raan kuany. Without wi̱i̱ yɛt. Di raan kuany. Mi dee gua̱a̱k Gatluak Lɛw kɛnɛ gua̱a̱k Kɛc Ŋuth luni wä dɛr kä käp. Di̱t yɛ wun cɔal i̱ Wi̱i̱-yät in ku la ba̱a̱y. Action. Di̱t yɛ kulɛ jiök ɛ ku walɛ du kui̱ nyɔk kui̱ walɛ mëëdan. Kɛnɛ commissioner cä kɛ woc kɛ ɣöö kɛnɛ däk kɛn wec. Wël Col thil i̱ ram kɛl mi guuri kä gat Daro yɛn dee lar in ɔ. Ciɛ ji̱ raan kɛcä kä ciɛ ji̱ raan Gatluak Lɛw. A ji̱n kumɛ. Gat da̱ŋ rɛw. A ji̱ la thuc diɛn ɔ a ji̱n dee kɛ luk ɔ thil ram mi dɔ̱ŋ dee kɛ luk ɔ lɔ. Ciɛ dee lar bi Wi̱i̱-yät bɛ lip ɛ kɛ jɛn bi gat bɛ luk ɔ kä jɛn bikɛ ben woc ɔ nɔ. Ram mi la ja lar ɔ kuanyɛ Riek Machar. I̱ ca dee woc i̱ bi Riek Machar bɛ woc jɛn kac jɛn ni kac jɛ ram mi dee wec ɛ ram mɔ. Ɛ jɛ ram mi dee wec. So ɛŋu ca ji̱ woc ɔ? Riek Machar mëë kuany ji̱ mëë da̱a̱ Riek Machar mi cɛ li̱w. Riek Machar mi ca yiɛn. Di̱t woc lo̱k lo̱k mi ca Riek Machar yiɛn ɔ ca ŋä bi woc. Riek Machar mi cɛ li̱w. Di̱t yɛ lar a watkɛ bɛ lar i̱ a wockɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kuanyä. Kui̱ lɛ pa̱a̱l kɛ thok mi jek rɛy ŋukä ɛ kum mi jekni no̱o̱ŋ ɛ duel muɔɔr. Ɛ kum ɛ Jinubin. Riek Machar ciɛ jɛn dee lar guɔc kɛ ji̱ ɣöö mi ci ti jiäk la̱t wi̱c. Kä ka̱n mi ti thi̱n dee lar i̱ ca woc nɔŋ ni jɛ Riek Machar kɛ thok jiök ni jɛ ca ŋak woc ci ni go̱r. Dee yɛ lar mi ci kä Riek Machar yɛ di ca ŋa bi woc. Wël Col mi dee lar i̱ cu mi ciek kɛ duŋ wur mi cɔal i̱ Thok Cuɔl Luak lun wä cuɔlɛ. Kɛnɛ Thok Cuɔl yɛ. Kɛ ɣöö min te wi̱i̱dun yɛn ji̱ IO mi ya commander gɛɛr kä Nathir la ben ɛ wa̱thɛ. La ben ɛ wa̱thɛ la wä bɛ wä camɛ na bɛ wec bɛ ku yar. Ɛn ŋa̱cɛ gɔɔydu kä kumɛ mëë ti thi̱n kɛ SPLA, SPLM. Ŋa̱cɛ ji̱ mi ci kumɛ rɔ da̱a̱kɛ kä IO a wee ŋu la lät mɔ. Ɛŋu dual kɛ ji̱ kɛ wä wuc ka da̱a̱r ɛ wɔ. Ɛn ni Gatluak Lɛw kɛnɛ Kɛɛc Ŋuth mi kɛ nɛy ci lɛ kuɔth ni na cɛ tekɛ gem kam ciɛ läŋ ni ciɛ waŋ Kɛɛc. Tekɛ rɔ woc kɛ kɛ naŋ rɛw. Ram mi lo̱kɛ i̱ ca ŋä bi woc ci duun bia ko̱r kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ biɛ käp puɔ̱nydɛ rɛy nɛɛnɛ kɛ rɔ tɔ̱ group rɛ mi jäl kɛ jɛ mɔ biɛ käp. Biɛ käp ci bi nyieyni ji̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ ci ɛ raan ciɛ läŋ ɛ ram mɛ ɛ raan ciɛ wä kɛc no. Kɛnɛ group dee ti cil kɛɛl kɔ mi ca lo̱k ɛ wä ba Gatluak käp ɛ kɛn. Biɛ juɔc wun mi la cɔal i̱, biɛ juɔc rɛk ɛ kuany lual thɔn. Biɛ juɔc Gatwec Juak. Bi Gatwec Juak yɔt kä biɛ jiɔk käpɛ dee kɛ wec. Ɛ jɛn i̱ nyieny ji̱ Nathir kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Kä nyieny ni naakɛ ji̱. Jɛn ɔn kuɛ käp. Juuc ni ɛ Gatwec Juak cɛ bi yör jɔk. Rɛy ji̱ Nathir tin nyieny jam. Mi ɛ Kɛc Ŋuth jiök ni ɛ jiɛn ni. Wër kä Wulaŋ kun nhial ba tɔ̱. Bi lɔ duɔth. Yɛn ɛ IO kɛ ɣöö ji̱ la kuäär ɔ. Ji̱ la thuc ɛ tämɛ kä IO guɛc kɛn ji̱ tämɛ. Thil i̱ thaay kä gat i̱ da̱r ɔ. Ɛn Kɛc mi wëë nyuur kut mɔ. Kulɛ gɛr ɛ ko̱r cieŋ ëëdan kɛ ɣöö ci gat mɛ ɛ lar mi wëë ben wi̱c i̱ bä yɔt mac. Gat tëë ram dee gat gua̱n yɔt mac gat mi ken jiök i̱ ci woc. Gatluak Lɛw ŋut dual yɛ Kɛc Ŋuth. Gat i̱ da̱a̱r rɛw mi cikɛ ti̱i̱t tëë mi bumbum mi te kamdiɛn mi lo̱k kɛn ɛ ɣöö dee kɛ te gua̱a̱k kɛl kɛ jɛ. Ku kɛn lɛ go̱o̱r ɣöö bi kɛn i̱ da̱a̱r rɛy inath. Go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bi kɛn i̱ da̱a̱r rɛy inath kä yi kɛn go̱o̱r bi kɛn ɛ lat i̱ ba liŋ. Ciɛ duŋ kä ɣöö ca Kɛc i̱ ca kuany. I̱ la governor. Ciɛ jɛn. Kä ciɛ ɣöö Gatluak Lɛw i̱ lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ dee la̱th ni jɛ gua̱c ca Kɛc la̱th thi̱n ɔ ciɛ jɛn. Gat da̱a̱r rɛw tekɛ duɔ̱ɔ̱r tekɛ mi bumbum. Mi ci kɛn ɛ go̱r ba ŋa̱c. A ciɛ läŋ kä ca ŋa̱c ɣöö ba ŋa̱c a ciɛ wä kɛc. Ku kɛn lɛ go̱r ɣöö bikɛ wec kulɛ top bi kɛn wec kulɛ kuɔth bi naar kulɛ näk ɛ tɛtdiɛn. Mi ji̱n commander kä IO mi ca nööŋ walɛ. Ci gua̱a̱th Thok Col ciɛ käp kɛ ɣöö Thok Col cɛ run away. Please. Wël Col bä rɔ nyɔk kɛ luc ji̱ gat i̱ da̱a̱r rɛw wockɛ. Ram ɛ lo̱k ɛmɔ käpɛ yɛnɛ. Ɛ thiec in luaak ɛ ji̱n ciɛ thiec in. Köömi wa i̱ ka̱m raar luaak ba i̱ ben duec bikɛ lat mɛmɛ ki̱n lat. Mɛmɛ ki̱n lat biɛ bɛ lat. Gat i̱ leni ɛ kɛ kɛ. Ɛ kä ci gaat Kuany Lual Thuan kä ci kɛn kuth. Ɛ kä ci kɛn kɛ kuuth kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛ kä ci gaat Kuany Lual Thɔn ɛ kä ci kɛn kɛ kuuth i̱ bi kɛ rɔɔdiɛn näk kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ciën täämɛ kɛc ŋuth ci na wur ruac i̱ kɛc ŋuth i̱ cɛ lar i̱ cä jiɛɛn i̱ cä wä kä Kitgua̱ŋ, Kitgua̱ŋ jani. Ɛ jɛn Kitgua̱ŋ ɛmɛ mɛ te wut i̱ yal i̱ Tuny Aŋ Gat Kal thi̱n kɛnɛ wut i̱ dɔ̱diɛn i̱ cɔal i̱ Wäl ŋu. Kɛ gat Töl Cɛk. Ɛ jɛn Kitgua̱ŋ. Kä gat i̱ ŋot kɛ Kitgua̱ŋ kiɛ kɛ ji̱ kumɛ. Makɛ ji̱ a ji̱ thilɛ Kitgua̱ŋ. Mɛ kua ciöt Gatwec Duel kua yu ɛ Gat Duel i̱ ja wanɛ mɛ ɛ ci Gatwec Duel lar ni. Kɛ ka̱cni Gatwec Duel ŋäcɛ riɛk dämɛ jäl kɛ jɛ. Gat kɛ ji̱ kumɛ cikɛ ji̱ Kitgua̱ŋ. Ci ji̱n kɛc ŋuth cɛ rɔ muɔ̱ɔ̱n cɛ ku thuŋ liŋ ji̱n ciɛ lar mi ji̱n raan Kitgua̱ŋ bi rɔɔd woc kä IO. Who care to you? Lar ji̱n ɣöö ji̱n raan IO. Mi loc ɣöö kumɛ. Ɛŋa di jiök ci wä? How many people? Nɛy di jiɛt di wä kumɛ kɛ nɛy di leny kɛni. Kä jiɛn ni commander ri ti general te go̱r wuɔ̱k ni kiɛn kɛn wädɔ. Kɛn nɛy di kua Riɛk Macar wä guany walɛ. Ɛn Gatluak Lɛw mɛ wi̱i̱t ciöt ni ciaŋ. Gatluak Lɛw a ram kɛl mi ca secret ca ka̱m raar kä Jubɛ. Ala wä nɛnɛ jɛn ɛ winner kä Riɛk Macar ɣöö Riɛk Macar jɛn ɛ näk Munjur. Ɛ jɛn ɛ jiök White Army ɛ wä nyienyɛ kɛ dec Munjur. Nɔmɔ wi̱i̱dɛ kä Gatluak Lɛw ɛn tämɛ puɔ̱nydu. Ji̱n Wäl Col ni ɛ ji̱ la ja liŋ in tää. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn tuɔ̱p ɛ Gatluak Lɛw ɛ la wä bɛ ko̱r ben tuɔɔk kɛ jɛ lo̱k ɛ kɛc ŋu. Kɛn gat i̱ da̱rɛ wä ti te kamdiɛn kɛ mi di̱i̱t mi ci thia̱k. Tekɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛn wä bi kɛn wec dee kɛ jɛ. Yɛn general Nasir diaal kulu, yɛn gaat Nasir diaal. Bä lar yɛn ruac mɛ ɛn rɛɛt Gatluak Col. Kä Nasir. Please, thilɛ mi tɛɛr yɛn yɛn kɛ rɔ. Ram a lar wä bi na nyieny ɔ ji̱ ram dɔ̱kɔr Gatluak Lɛw wä woc rɔɔdu Gatluak Lɛw wä tämɛ ɛ go̱o̱c Riek Machar. Ɛ winner Riek Machar. Ɛ winner gat wut mi cɔal i̱ Kaŋ Col mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Ɛ winner wut mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cɛ wä lat ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö bi na nyieny. Kɛn gat i̱ tëë lat ɛ Riek Machar ɛ jɛn tekɛ ko̱r ɔ jɛn ɛ jiök a i̱ ɣöö kɛnɛ White Army ɣöö nɛnɛ juɔcɛ a wut mɛ juɔcɛ raar wi̱c. Munjur nakä jɛ. A nɛy Munjur ken gua̱a̱k ko̱r. Cɛ lar ɣɔaa ci cup bi riey nhial UN ɣöö nakä jɛ. Gatluak Lɛw wi̱i̱t ciötdɛn tämɛ ɛ wi̱i̱t nɛ Riek Machar. Kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Kɛ Puɔt Kaŋ. Kɛn gat i̱ diaal i̱ ca yiɛn gat da̱ŋ bärɔw kɛ kuääriɛn i̱ Riek Machar kɛɛl. Ci wut ɛmɛ cɛ wi̱i̱t nɛ dhɛ cɛ thöp cɛ ka̱m ja̱ŋ. Ɛn Gatluak Lɛw. Kä ruacɛ na gua̱a̱mɛ jɛn ɛ commissioner Nasir. Kä lar jɛ bi na rɔ näk bɛ gaat Nasir bɛ kɛ kuɔth kam ciɛ läŋ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc bikɛ nyieny. Ram mɔ mɛ rɛɛ guic ɛ ram mi tëëdi yɛn gaat Nasir dee yɛn tëëdun mathin. Puɔ̱ny cin. Ɛ Gatluak Lɛw ɛ puɔ̱ny cin. Cua tëëdun mathin. Gua̱a̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ mac thi̱n ɔ ɛ mac di yɔ̱ɔ̱tdɛ. Ji̱ ram ɛmɔ mi ti kɔɔr Gatluak Lɛw i̱ ji̱n buɔt ɛ ga̱a̱cdɛ mi bia mac Nasir yɔ̱ɔ̱t kɛɛl riɛk ɛmɛ bɛ pɛn wi̱i̱du. Mi ji̱n gat cieŋ thiɛp, mi ji̱n gat cieŋ kuek, mi ji̱n gat cieŋ waŋ, mi ji̱n gat cieŋ yɔl, mi ji̱n gat gaak guaŋ. Mi ji̱n gat cieŋ mi nyääl, mi ji̱n gat cieŋ nyathol. Mi ji̱n gat cieŋ kɔl. Wurɛ luäk rɔɔdu, kuɛk rɔɔdu walɛ jɔk wut mi cɔal Gatluak Lɛw, wut ɛ thi̱n. Nasir, mi ji̱n i̱ yɛr i̱ nyin kɛ bɛ i̱ moc wathakɛ jɔɔdu. Bɛ i̱ moc wathakɛ, bɛ i̱ yɛr, thilɛ mi bi jäk kä Nasir. Please. Cu duŋ Nasir cuɛ yɛr. Nasir ɛ lɛn Kuɔth. Nasir ɛ wec nɛɛni cɛ cak ɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn dap thi̱n. Nasir ciɛ wec cini. Cɛ ben ɛ wec cini walɛ kɛ kɔ̱ŋ cuɔr alɛ. Cɛ ben wec cini walɛ kɛ wut mi yal ɛ Dɔlɔr. Mi ciötdɛ pälɛ Duɔl wëë cɔl Dɔlɔr ya̱ŋ liŋ li̱th cɛ gat mi cɔl Dɔlɔr. Such a man. Puɔ̱ny liŋ li̱th mi ku Dɔlɔr lɛ teth. Kɛnɛ gat ɛmɛ cɔl i̱ Dɔlɔr. Ɛŋu pälɛ Duɔl Rut ɔ kä Duɔl Rut ɛ good name. Ram mi te gua̱n kɛ beny mi ya man kuën kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan. Jɛn kua ilɛ cɔl dɔl kɛ yɛ. Lo̱kɛ jɛ wëë rɔ cɔl dɔlɔr. Ciɛ puɔ̱ny guur tekɛ duer ɔ, ji̱n puɔ̱nydu ji̱n dɔl, ji̱n dɔlɔr, ɛ ji̱n la nyɔŋ gol ɔ. Mi te ni jɔk wi̱ny ni dɔl. Liŋ li̱th in li dɔlɔr kɛnɛ gat i̱ cɔl dɔlɔr. Ji̱n stupid. Luni wee ciɛ ji̱ ram mi cop. Ti go̱ŋ go̱ŋ rɛy wec wa Kak Makanɛ go̱r bä käp bä naŋ kä Jubɛ ba wä näk. Kak Makanɛ täämɛ duɔth jɔk ɛmɛ bɛ yi̱k giɛk ni piny. Bɛ ji̱ näk ci bi cop kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ ken kä Nathir kä ci ken kä Wulaŋ ba ji̱ näk ɛ Makal. Bä la̱r i̱ gɔaa dääk. Kɛ ɣöö min jiääli yɛn ɛ Gatwec Kulaŋ i̱ wa wun cɔal i̱ Kak Makanɛ käp i̱ ba naŋ kiɛ mi cɛ te i̱ ca jek. Bi yɛn capdun i̱ yɛn i̱ cäp cieŋ ëëdan tëëkɛ White Army bi yɛn moc ɛ mec bɛ wä rɛy White Army ba gua̱a̱k gaar mi kulɛ wa thiec kɛ gua̱a̱k Kak Makanɛ ba kulɛ näk. Ba wä suspect ciɛ jɛn. Gurɛ bi li̱w ni ji̱ ci bi li̱w ni Kak Makanɛ. Kak Makanɛ cɛ Nathir käp inɛ kɛ tet kɛ da̱r. Ŋa̱ckɛ jɛ mɛ jɔɔk. Mɛ nɛy dee ci li̱w ni wal. Cikɛ rɔ jiɛc ɛ täämɛ guɛc kɛ Kak Makanɛ, Kak Makanɛ ca yat kɛl kä Nathir. Ciɛ bɛ näk, ciɛ bɛ näk jiök. Mi ci rɔɔdɛ wä cɔl kɛ yio̱w di ya yio̱w wecdiɛn i̱ dɔlɔr kä cɔal ɛ dɔl. Ba ji̱ näk ɛ Kak Makanɛ kä ba ji̱ näk ɛ nɛ Kak Makanɛ. Ci bi yɔr rɛy Gaaguaŋ naan kä ci bi yɔr kä Jubɛ again. Mi wi̱i̱ ken wi̱i̱ ndaarɛ wi̱i̱ ti̱i̱ kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ ba ji̱ näk kä Milkal. Believe me or not. Ɛ mi kenɛ juɔl kenɛ bil kɛ Kiir. Ci riɛk ba bä lari. Ciɛ leny kä Gaaguaŋ kä ciɛ leny kä Kiir. Dhɔr nyäŋni mi naan ciɛ leny thi̱n. Kä ciɛ leny kä gaat Kiir dap in dap na Kiir ciɛ leny thi̱n. Kä wec dhɔaar Kiir in naan cɛ ni dee dɛk. Cɛ rɔ dee moc kɛ mut. I̱ jian ɛ ɣöö nɛnɛ bä duɔr rut bä wä näk. Ɛ jɛn ɛ kuac lɛ jiök ɣöö nɛnɛ cu tëëkɛ duɔr rut ni ti gɔw ti nhɔk Nathir. Cu ciötdiɛn cuɛ yiɛr i̱ wi̱i̱ rɛy cɔl dɔlɔr. Duɔl rut. Duɔl mɛ lɔ a kuay la cɔal kɛ duɔl wɔw rut. Jan thi̱n nɛ lɔ yɛr wi̱c mɛ kä America. Mi dee wä la ni ŋɔak piny kä Nathir nhɔk ɛ Nathir for life. Nhɔk ɛ Nuääri kä lacdɛ kɛɛliw cu ciötdiɛn yɛr. Ji̱n wathaka mi cɔal i̱ dɔlɔr ɔ. Rɛy Gaaguaŋ naan ciɛ leny thi̱n. A dee lar wä dee ji̱ wä leny thi̱n yɔw mi cä rɔɔr wä lar i̱ Gaaguaŋ. Kɛ ɣöö wec yiëë niɛ kɛ neeru kɛnɛ guur kɛn da̱r ɔ. Mi tëë mi ci lo̱k cieŋ guur bi wä dhɔr cieŋ neerdu. Mi tëë mi ci lo̱k kä cieŋ neerdu ci bi wä kɛ bi te dhɔr guur. Cu bi guic ni jɛ ruacɛ kɛ Nathir. Gaaguaŋ ta̱a̱ kɛ lo̱c mi di̱i̱t. Lo̱c mi di̱i̱t. Mi thil mi däŋ nyɔɔth thi̱n dee ja̱r i̱ Gaaguaŋ nan lo̱c cä waŋ ni niɛn cä dee duɔl ran. Ɛ ɣöö cɔl ɛ kɛ Gaaguaŋ ɛ thorow. Kä thorow ŋi̱i̱c ram ëë dee thi̱n. Ram mëë kualɛ wä jek kä thorow ba wä yiɛth ɔ bɛ wä wec Gaaguaŋ ŋi̱i̱cɛ jɛ. Ɛ wut mi cɔl i̱ Wa Kuac. Wa Kuac thilɛ gua̱n cɔl ɛ Wa Kuac lɛt. Simple like that. Dee gua̱n ɛ thorow kɛ ɣöö ba cɔl i̱ thorow Wa Kuac. Ɛ jɛn dee cɔl ɛmɔ. Gua̱a̱r dɔɔŋ mi daap maar cɔal ɛ Cuil Kiɛɛr, Kiir Kueth, Kui̱ Jut, Juɔ̱ɔ̱r Wa Kuac. Wa Kuac ɛ Wa Kuac ŋa, Wa Kuac ɛ Wa Kuac lɛt. Kɛ ɣöö wut mi wa jek ni jɛ rɛy ruɔ̱pdɛ. Kä thorow. Rɛy Gaaguaŋ naan dee jäl kɛ ni̱ni̱n. Lar rɔ ji̱ kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ji̱n cu te to̱c rɛy wec kɛ yio̱w. I̱ wi̱i̱ kak ma kan i̱ wi̱i̱ i̱ go̱r. Yɛn i̱ jɛn dho̱l ɛmɔ lɔc dɔ̱a̱r ɛmɔ mɛ jɛn kɔɔr ɛmɔ mɛ kui̱ nyuak ɔ Gatwec Kulaŋ i̱ jɛn lɛ kɛ dɔ̱k ɛ pastor. Pastor mi stupid mi däk ni dhɔriɛn. Dee pastor. Gatwec Kulaŋ ma bi ji̱th jɛ näk ɛma ji̱th ɛ bɛ ji̱ näk bɛ ji̱ näk ni piny. Kɛ ji̱n kul ya lɔ jiök. Ci ji̱ ram mi com. La wal ma kuany kɛ bi wä kɔɔrɛ. Bi na ben kɔk kɛ jɛ bi wec ben däk kɛ jɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ cɛ ilël ŋu ka̱ŋ ma kanɛ. Gaŋɛ ni wec. Ka̱ŋ ma kanɛ ɛ wut, ɛ wut wec. Ca wecdiɛn dee dek kɛ tëë thi̱n. A dhɔriɛn. Dhɔr Ki̱i̱r ca dee yar ɛ tëë thi̱n. Mi bumɛ kä bum lɔcdɛ a ciɛ lɔc jiök ciɛ ji̱. A jɛn dit jal a to̱y to̱y kɛ yio̱w. Kɔr wut mi jal dɔɔlɔr mi kuany yɛl a wal a wä rööl kɛɛliw. Ka pänal. I̱ wä nɛy wut mi a ka̱ŋ ma kanɛ go̱r kak yɛ rɛy wec kɛ yio̱w. Wut ɛ riɛk ɛmɛ bɛ rɔ luɔc puɔ̱nydun in Gatwec Kulaŋ. Ɛn lar in rɔ ji̱ mi kui̱ci wee in lar ɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö rɛy Gaaguaŋ cieŋ leny thi̱n kä cieŋ leny kɛ Ki̱i̱r. Maar cɔalɛ Nyɛŋuɛny Pi̱i̱l Kiɛɛr, Ki̱i̱r, Ki̱i̱r Kueth, kuec ɛ kui̱ Jut, Juɔ̱ɔ̱r, Juɔ̱ɔ̱r Wa Kuac. Wa Kuac ɛ Wa Kuac lɛt, thilɛ gua̱n. Thorow cɔalɛ Thorow Wa Kuac. Mi kɔn ji̱ dee kɔn ɣɔr rɛy Gaaguaŋ nan. Gaaguaŋ dee kɔn ɣɔr ɛn dɛrnɛ. Ɛn gat Nyɛrɛn. Kä yɔw kɔn ben kä Ki̱i̱r, ɛn gat Ki̱i̱r tu. Ɛ Ki̱i̱r dee kɔn nyɔk rɛy dɛr. Mi ti to̱y to̱y rɛy wec go̱ri ka̱ŋ ma kanɛ kɛ yio̱w. Riɛk ɛmɛ bɛ rɔ riet puɔ̱nydun. Nathɛr guicɛ yɛ cɛ waŋdɛ lɛpɛ tɛmɛ guicɛ yɛ ɛn kuany Lual Thuan. Lual lɛ kuany Thuan guicɛ yɛ min lät gat i̱ da̱rɛ ɣöö rɛy wec ɛ di̱t ŋu. Tɔr Gilɛ Thuan guicɛ yɛ. Wi̱cdɛ mëë ca ŋok dee wä ya̱r a diw guicɛ yɛ. Gatwec Kulaŋ. Tɔr Gilɛ guicɛ yɛ. Yɛn ɛ dɔɔlɔr Rut. Dɔɔlɔr Rut guic kɛ yɛ wi̱c wut mi cɔal Tɔr Gilɛ. Mëë ca ŋok. Ɛ mi jur. Guic kɛ yɛ riɛm gan dee ca ben bul ɛ wut mi la cɔal i̱ Kɔŋ Cuɔr Rali. Nɛmɛ ci yɛn bɛ win. Bi nɛy ɛ win kɔn nɛy ti ruac ti. Bi nɛy ɛ win, exactly, bi nɛy ɛ win. Mi bä yɛn kɛ ɣöö bi yɛn ka̱ŋ ma kan bɛ näk kä bia Nathɛr bia kä ben tuɔ̱ɔ̱m kɛn rɔɔdiɛn bikɛ nyieny. Tëëkɛ riet mi ca lar ɛ wut mi yal Gäräŋ mi rɛn. Cɛ lar ji̱ Nathɛr mi ci wä pëëth kɛ jɔkdiɛn. Cikɛ bi jek. Mi ji̱n pëëth kɛ nhiamdiɛn ba i̱ bap. Mi ji̱n ilɛl kɛ kɛ politik tekɛ kɛ politik mi ca luäŋ mi la cäŋ ruac ni ram kɛl. Yɛn nɛy di 30 ɛ tɔ̱ la luni wä la ya jocɛ. Pɛl ji̱ Nathɛr ɛ mi la cɔl i̱ black folk. Kɛ wan ni car. Kui̱c kɔnɛ ɛ ɣöö tëëkɛ wan mi car, wan ni car pɛlɛ. Mi jälɛ gua̱a̱m thil juaac ba mi car mun. Mi jälɛ juaac ni yan ba mi yan. Cärɛ kɛ ley in cɔl i̱ Nyuany Gaw. Mi jälɛ juaac ni ti tɔ̱ɔ̱c ma jɛn ba mi tɔ̱ɔ̱c. Cɔalɛ black folk. Ma jirim. Jɛn i̱ jɛn pɛl pɛl ji̱ Nathɛr. Kɔn a yua win you. Bakä yɛ win, please. Ci yɛn gaat Nathɛr ci yɛn bä tuɔ̱ɔ̱m kä rɔɔdiɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ näk. Never ba näk ni yɛ kɛ wut jäŋädun ni Kiir Mayar kɛɛl. Ɛn ɣöö nɛnɛ jälɛ kɛ dɔ̱k Kuɔth. Kä jälɛ kɛ riɛm kɛ tet wi̱i̱ na näk. Kä jälɛ kɛ riɛm kɛ tet wi̱i̱ kuäär Nathɛr wi̱i̱ jɛ käp. Ti dɛ Gatwec Kulaŋ ci bi survive. Dɔ̱k kɛ näk nath. Kä ji̱n i̱ ji̱n pathɔ luaak Kuɔth. Ɛ jɛn ɣöö jɛn ciɛ ji̱thɛ kɛ wal Nigeria ni tin dul gaat gua̱a̱k kɛl. Tin ca min te dee wec ca ŋic. Ca wee nak na bär ca ŋäc. Ci wä rɔl kɛ gua̱a̱kɛn but kɛ mi cak ŋäni jɛ. Mi kan mɛ la luaak Kuɔth wal nɛn ŋi̱cɛ kɛ luaak Kuɔth wun. Ji̱n the format. Please. Kɔn cakɛ ji̱ nɛn. Kä kɔn bakɛ ji̱ nyuɔ̱th Kuoth Nathir. Ji̱n Gatwec Kulaŋ. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Dɔɔl Lɔ Rut. Bakɛ nyuɔ̱th Kuoth Kulaŋ. Dhɔr Gɔal Bul Bɛk. Kä bakɛ yɛ nyuɔ̱th Kuoth Nathir Kuany Lual Thuan. Ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ min jääl kɛnɛ. Go̱o̱r kɛn ɣöö däk kɛn wec wuth kɛ riɛm wec piny. Nyɔk kɛn gaat kɛ näk kärɔɔdiɛn kä joc kɛn a dee wec. Kɛ kumɛ. Gaat tiɛ mal mi dee yɛn bɛ lar rɛy wec gaari. A but ri̱i̱ nyal kɛ lo̱k ni ciɛk. Tuɔɔk ri̱i̱ nyal duec cieŋ ɛ yiɛn ɛ plan ɛ wee bia ben kä Wulaŋ. Amäni walɛ mi cia cop ɛ pi̱c kä Nathir ŋot ɛ bo̱kɛ. Jɛn i̱ jɛn luk rɛy lɔɔk ɛmɔ. Kɛnɛ Pan Gak. Ikä tiɛ mal mi lat yɛn ɛ Riek Macar ɛ lat mal jaŋ ɛ thiec ji̱. Gaar go̱o̱r yɛn ɛ mal kiɛ go̱o̱r yɛn ŋu. Yɛn gaat Kuany Lual Thuan i̱ mëë nɛɛnɛ ji̱ Wulaŋ cikɛ bi raar i̱ luɔr kɛ wut mi cɔal Dɔɔl Lɔ Rut. Kɛnɛ tɛt. Wä na köök la köökɛ i̱ ki̱i̱k i̱ lili. Ciɛ tɛth ni lɔcdu kɛ ɣöö pua̱tdu kuën nyaatdu kɛn ɣöö kuën gatdu. Mi pua̱tdu kuën nyaatdu walɛ bi kɛc raar ji̱n man nyaal i̱ dɔwɔ dɔwɔ. Kɛ ɣöö ci nyaatdu ca kuën kɛ cieŋ däär. Ci ji̱n ɛ women mi very pure. Ka lɛ rueni nyaatdu. Bi keny raar ruathɔ ruathɔ kɛ ɣöö kuäni cɔwdu kɛ ciek dɔ̱ŋ kiɛ kuäni gatdu. Ci gatdu kɛn a cär mi ci wä rueni nyieen ath kɛn ɛ nyinkun ŋa̱r ŋa̱r cɛ kuɛn kɛ cieŋ däär. Kɛ ciek mi ba ka̱mä kɛ tɛth lɔaac. Kä bɛ ben dap kɛ gaat ti bi na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ci köök dee kɔn köök i̱ ki̱i̱k i̱ lili kɛ nɛy ti bi ben näk na ba bi wä ni riɛm na piny. Kä ba ben go̱r kuäär wec ni ka̱ŋ makanɛ i̱ ba ben näk. Yɛn mëë Nuäärä kɛ wuni Nuäärä kɛ kua̱r Nuäärä cia yɔ̱ŋ. Liaamɛ a cäŋ a jɔak kɔn tëë ci näk wut jäŋä. Ca lo̱k ni piny muɔ̱ɔ̱n. Mi cia ram mi jäl kɛ Kiir Mayardit ɛ cia nɛn. Di jɔkdu a ri̱i̱di, di jɔkdu riet ɛ cia jɔkdu mɛ yɛ riet thuk duëël ɔ. Ciɛ dee liɛc. Ɛn jälɛ mi lac ni kɛ kɛn yio̱w ci rɔ dee guɔ̱ŋ bi yiëë kuany. Ci yɛn Gatwec Kulaŋ ci yɛn a ŋi̱eec kɛnɛ wun wiɛl Dɔɔr Rut kɛ wun wiɛl Kɔŋ Cuɔr Raan Lɛ̈ɛ̈ a ci kɛn a na a nyuɔ̱th kɛ kɛ ɣöö näk kɛn a. Ɛ? Thilɛ Nuäär mi ŋuɔ̱th Nuäär. Mi ciek jäk ɣöö näk Nuääri mäni ji̱n ba ji̱ go̱r ba ji̱ näk. Bakɛ ji̱ ciöl Kuoth kä bakɛ ji̱ go̱r kɛ pua̱nykɔ bi nɛy näk. Yes or no? Bi nɛy ciöl Kuoth wec kä bi nɛy go̱r ba ji̱ näk. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱ri cu dɔɔr lɔr cuɛ jiɛɛn cuɛ ben i̱ Wulaŋ. Ɛ pi̱c cɛ rɔ nyɔk jiɛɛn i̱ Wulaŋ i̱ cop ɛ Nathir jälɛ kɛ nhial kiɛ jälɛ rɛy yiëër kiɛ jälɛ ciökɛ. Kä min kui̱ yɛn dɔɔl ɛ gaŋ jɛ gaŋ yɛn ɛ di gaŋ yɛn ɛ kɛ dɔɔl ɔ Rut. Kɛnɛ Gatwec Kulaŋ köö mi cia raan nɛn ɛ cäŋ ci kɔn raan wi̱c jiaath derɛ pit ni puɔ̱nydɛ bɛ bɛr ɛ bɛ näk. Köö dee kam mi yɛ Kuoth. Ciɛ dee dui̱r kä ci dee bɛr jɛ ba wä ŋɔth. Bɛr ni derɛ dee wä. Ɔ mi jälɛ nhial cä ni dee bɛl. Kä mi jälɛ rɛy yiëër cɛ dee ci wä Nathir. Kä mi jälɛ kɛ ciökɛ. Ni kä Wulaŋ bi kä Nathir. Kar kä canɛ thil mi lät kɔn. Rɛy yiëër kɛnɛ car kan ŋa̱c gɔ̱dɛ gat da̱rɛ wä jal bikɛ cop kä Nathir. Mi kɛn kä ri̱i̱c nhial. Okay, thank you. Cikɛ cop kä Nathir. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca TV ca yar. Min dee lar yɛ ka̱ŋ makanɛ. Cu rɔɔdɛ tɔ̱w thilɛ wut mi la rɔɔdɛ tɔ̱w kɛ gat gua̱n. A yio̱w ɛ kɛ ka̱m kɛ ŋuɛ̈tni. Amäni ji̱n biɛ ŋa̱c ɛ lo̱o̱ ca ka̱m ŋuɛ̈tni. A yio̱w te ca ka̱m kɛ luaal lɛw tɔ̱ dee wec ti lar ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ bɛ nyieny kɛ kɛc ŋuth. Bɛ ko̱r kap bɛ naŋ ɛmɛ kap. Kɛ gaat ŋa̱ni tɔ kap ɛ ko̱r rɔ kɛ yɛn gaat ciɛ waŋ kiɛ yɛn ŋa̱ni. Gaat ciɛ mi cök. Gatluak Lɛw dee ko̱r kap kɛ yɛ. I̱ käpɛ jɛ wut mi cɔal i̱ kɛc ŋuth kɛnɛ wut cɔal i̱ Wäl Col kä Makak. Mi guic yɛn ɛ la wä kɛc ŋuth cikɛ mat kɛnɛ Wäl. Kɛc yɛn kä wä nɛ gɛ duɔl dap kä wä tɔl lɔri. Bi wä nyuuthi. Ɛ kɛc yɛn kä Makak. Mi guic yɛn ɛ cikɛ mat. Ji̱n kuäärɛ te wi̱c ɛmɔ ca ka̱m bi̱i̱ ɔ. Kä gaat ciɛ thiɛp kä gaat ciɛ kuek. Kä gaat ciɛ waŋ. Jianɛ kɛ ciɛkun lar jɛ jɛ Wäl Col ɛ ɣöö mi cia mat ɛ ci wut mi cɔal i̱ kɛc ŋuth ciɛ ɣɔr. Jianɛ nɛnɛ yath ɛ duɔl da̱a̱ bia wä ni bia wä tɔl lɔrɛ. Thilɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ waŋ kɛc ti nyieeny. Kä mi ciɛ jɛn a cuŋ Wäl Col mi ɣöö commander kä jiec kä IO. Government ni ku yɛn ko̱l a tɛɛr kɛ jɛ kɛɛl. Jiɔkɛ jɛ kɛc wuth wocɛ a jiɛn a loc gua̱a̱ bee thi̱n. Wurɛ mɛ cɔal i̱ Gatluak Lɛw wocɛ. Bakɛ ji̱ luäk. Kɔn kuat a wec kɛ White Army. Banɛ Gatluak Lɛw woc mi lo̱kɛ jɛ ba käp kɛ buɔ̱m. Ba yiɛn ba jiɔ ca i̱ lo̱k ca i̱ go̱r. A wä ben kɛ gat gua̱n ca ŋa̱c cieŋ yɔl ɔ mɛ dee kɛn ko̱r ben tuɔɔk ku yɛ kɛ ciɛ waŋ ɔ bɛ kulɛ wä ben ŋi̱cɛ. Kä mi thilɛ gat gua̱n bi wä kɔɔrɛ a ca bi nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ji̱ Nathɛr nyieeny kɛn kɛ rɔɔdiɛn bɛ wä lɛw kɛ lɛwdɛ wëë kä kumɛ bɛ wä. Lɛl ɛŋu bɛ ŋu lɛl ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy ti te na wi̱i̱dun ti cɔal i̱ cieŋ bi cök. Thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Wä jɛ rɔɔdun jɔk Gatluak Lɛw, Gatluak Lɛw a duth kärɔadɛ la luɛlɛ. Kä ruacɛ kɛ Wäl Col wiaa kutdɛ jiök kɛ jɛ gat da̱a̱ rɛw. Wä jɛ kɛ thil ram mi cuŋ kɔɔriɛn. Kä kɔn nɛy tin te kä area tin cɔal i̱ cieŋ bi cök. Kɛ raan ciɛ läŋ te rɛy ram ɔ ci nɛy ɛ nɛɛkɛ ɛn Gatluak Lɛw kä ci nɛy ɛ nɛɛ wut mi cɔal i̱ kɛc ŋuth. Jiɛnɛ kä jiɛnɛ kä wuɔcɛ. Completely. Mi wä yɛr ɛ woc kɔɔriɛn. A cia bi jal a tuet tuet kɔɔriɛn tëë kuäär mi gaŋkɛ. Gat ɛ da̱a̱r ɛ bikɛ luny piny bikɛ surrender. A raan li̱w. A yɔ̱t kɛ ni mac Nathɛr. Thilɛ mac mi li̱w kɛ ciöt wut mi yɔl Gatluak Lɛw kɛnɛ wut yɔl kɛc ŋu. Never, never. Bä nyɔk kɛ luɔc again. Gatluak Lɛw ca ciötdɛ ca wä jek. Kä nɛy ti witness ni a ram kɛl mi ciɛ lar ɣöö nɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Kuɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Riek Machar. Cɛ kɛ witness. Ɛ kɛn dee lar ɛ jiök gat i̱ nyienyɛ White Army kɛnɛ IO ɣöö nyienyɛ kɛ na. Ɛ Gatluak Lɛw ɛmɔ. Bɛ jɛn i̱ dee wec cam ɔ kä jɛn i̱ dee mac ben jɔk dee wec ɔ. Ɛ ram kɛl ɛ neek kä gat i̱. Kɛc ŋu bä lat kɛ jɛ wa cɛ lar ni cäw jiɛɛn mi ca lo̱k bä wä Kitgua̱a̱ŋ a wä rɛy lɔkä. Ku tuny nyaŋ gat kal ciɛ Kitgua̱a̱ŋ ɛ a ji̱. Thilɛ Kitgua̱a̱ŋ mi a rɛy lɔkä. Ko̱mi ɛ Kitgua̱a̱ŋ ɛŋu dee ri̱i̱c nhial bɛ go̱o̱r bɛ na bɛ mbuk ɔ. Ma ji̱n kɔ a ji̱. Cuarɛ ciöt gat wec duel cuarɛ youth and nothing. Thank you wec nɛy ni nath. TV mɛ kɛn thuɔ̱k lɔcdɛ bä nyɔk ni tuk again, again, again. Bä nyɔk luɔc run. Bä nyɔk luɔc run. Mi ji̱n gat Nathɛr mi gat Nathɛr mi thuɔ̱k thuɔ̱k. Bi Kuoth Nathɛr. Mi ji̱n ram mi go̱o̱r wä bi riɛm Nathɛr biɛ wuɔth piny gat Nathɛr tëë pay thuɔ̱k guɔ̱mɛ. Tëë pay wi̱i̱ tɔ̱r gilɛ ŋuɔk rɛydiɛn. Gat gua̱r bi pem ni̱n ci mac bi yɔ̱r kä Nathɛr na. Jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ. Thank you very much. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ka̱ŋ makanɛ bi raar. Bi raar. Mat rɔɔdun yɛn Wäl Col wuɔcɛ gat i̱ completely. Dee ji̱ bo̱r cɔlɛ wuɔc kɛn gat i̱ da̱a̱r rɛw cukɛ nɛn wi̱c ɛ gua̱a̱m ɔ kä jiɛn. Mi wäkɛ kä wäkɛ gat wi̱c jɔak rɛɛk kɛ kä wä rɛy. Mi ŋut ɛ nyiec nak ɛ jɛn ja̱ŋ ɔ kä yinɛ di kul i̱ jiɛn. Ɛ kä wuɔckɛ thilɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ waŋ kɛɛc ti nyieny. A ciɛ ni nyɔk ɛ li̱eŋ. Yɛn gaat Gaajiok diaal a bi ni Gaajaak. Ti kua kɔl cɔl i̱ ji̱ keny a ca nyɔk. A raan ciɛ nyɔk. Mi ciɛ mɛ ca latdɛ rɛy thiëëni. A kamandar thiëëni. Ben na ben jaat nakä ni wi̱c kä thop amec. Kä mɛ kä buɔ̱ny kä jakɛ na ja yankɛ. Kä wëë ciɛ waw di ji̱ kumɛ wëë kä cɔl i̱ wiakɛ wiak känɛ wec wiak waŋ kuëër bi yɛn i̱ nyuuthin. Kä cɛ raan jaat nakɛ. Ŋot ɛn thok cuɔl yɛ kɛnɛ thok cuɔl luaak kɛ kua̱r pic. Kɛ kua̱r pic mɛ gui yɛn mɔmɔ. Kɛn thɔk ni da̱rɛ wä ti kɛ kua̱r. Gat di kua̱r rɔ̱dun dek liɛr. Wiakɛ mac wut. Kiɛ wiakɛ Pagak. Kiɛ wiakɛ Loŋ Cuk. Kiɛ wiaa rɛɛk bia wä jiö ci nɛy thiac i̱ bia köödɛ nɛy ba yɛ naŋ i̱ Jubɛ. Cuarɛ na näk kɛ ɣöö wut in ci näk ji̱n thok cuɔl yɛ. Wut in ja̱ nakɛ. Ëë ku köl ɛ tɛɛr cieŋ ëëdan. Ɛ bum kɛ macdɛ. Cur yɛ ben ja̱ nakɛ la jiök. Bi ben ja̱ nakɛ la wä kap kɛ ni jɛ. Ɛŋu ci kɛn ɛ lel mɔ kä ji̱n thiaŋ. Näk i̱ thiäŋ kä ti rɛy thiäŋ i̱ cam i̱ nyinkiɛn kä näk ikɛ. Ɛ la bi la thok col jɛn ci nyɔkɛ. Thok col luak. Mëë naŋ jakä kɛm kɔl i̱ ja naŋ no̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛr nath kuan a lɔ buk kɛ. Ci mi buk kɛ lɔw ɛ täämɛ kä buk kɛ nak ɛ dɔmɛ. Kä buk kɛ Parial kä buk kɛ ŋu. Amäni aman dɛɛŋ bä buk kɛ jɛ. Gat yɛn thɔŋ i̱ da̱a̱r rɛw thilɛ ram mi guiyɛ. Yɛn Gaajiok kɛ Gaajaak ci yɛn guic waŋdun cä guic gat i̱ da̱a̱r rɛw ma dee yɛn kɛ näk. Thilɛ i̱ bi yiëth kɛ duundiɛn. Kɛ ci kɛn ɛ enemy dan.